Minisita naagira ngu omu bwire bwa Tarehe Sita gavumenti neshemutsya obuheereza nk'obu na munonga omu byanga bya bankazirwanaho. Aha mikoro y'okurambura hamwe n'okutongoza amashomero agarimu Kanyeganyegye Primary School omuri Mpumude hamwe na Kicwamba Primary School omuri Ryakaihura rya Ntonde habairemu obutumwa bw'okwijuka obuheereza bwa NRM omu ihanga. NRM netandika nikyo kyatureeta aha. Kwonka ekyatureeta ekikuru munonga, amahe agaacungwire eihanga eri nigakora mirimo ki gaaba nigaishuka ekiro ekyo? Niinyija kutaho oburyo kureeba ngu amashomero gaanyu gaatunga enamba, abashomesa baareebeka, abaana baanyu baashoma gye. Abatuura nibagira ngu amashomero makye agari omu disiturikiti egi nago getambikire omu ngyendo ningwa ekitwire kibagumiire kubagana gye aha by'obwegyese. Distance kuruga Karyamaivu ningira wagireeba Honourable Minister kuhika aha abaana babaire nibaruga okwo bagyenda n'ebigyere kuza Karyamaivu kuza kushomerera kwonka hati twatunga obuhwezi. Kanyanga eri kubi ahabw'enshonga eti amashomero aga ahu wareeba okareeba enju niyo ari amashomero ga purayimare kandi aha henagire nihabagana na kaaro distance ni ndaingwa munonga. Abaana aba buri obuzibu kuruga aha kuza kwegaita aha mashomero gariya aga Karyamaivu. Reero ahabw'okutongoza emikoro ya Tarehe Sita, baingi baasiima gavumenti hamwe n'amahe gaayo ahabw'obuheereza n'emirimo ekozirwe omu byanga bitari bimwe na bimwe. Amahe g'eihanga nari nrm party yaitu yatworeka emicwe, yatworeka omucwe gw'okusiima, yatworeka disipuriini ahabw'okuba hati nk'amahe goosire omu kwonka twine obusingye. Ekyo nikyoreka obwebembezi burungi abantu bakaba gye ahabw'emicwe baagira emicwe mirungi. Kandi we omuny'eishengyerokazi ahabwa disiturikiti egi akabukiira abagaiga abarikuhabisa hamwe n'okutamba eikono enteekateeka za gavumenti. Kwonka ba politicians ebi tushemereire kubyihamu tureke kukunda abantu ahabw'okugira ngu haine ebi tukweyendeza. Amakuru aga gashakwa Sandeke William.